Bismillah iga ma s tumnt. Bismillah iga ma s tumnt, hati lhemm ad iga sin fell-aɣ. Hati lhemm ad iga sin fell-aɣ, issent ma f akkʷ njurra ɣ waṭṭan. Issent ma f akkʷ njurra ɣ waṭṭan, han nekka bedda berra uɣaras. Had wis sin ad awen-t-fasreɣ. Had wis sin ad awen-t-fasreɣ, ula nẓar iḥrj ukwan fell-aɣ. Ula nẓar iḥrj ukwan fell-aɣ, ur asul nkrez ur a nsrwat. Ur asul nkrez ur a nsrwat, cciṭan a ikrez nṣif-nnit, ur akkʷ sul iḥtajja a nn-is ɣalim. Ur akkʷ sul iḥtajja a nn-is ɣalim, ula s ɣ anamud iṣif ukwan. Ula s ɣ anamud iṣif ukwan, tiglal n ṭṭelba s a isrwat. Tiglal n ṭṭelba s a isrwat, waxxa ẓran lbaḍl fis-n ukwan. Waxxa ẓran lbaḍl fis-n ukwan, ula nrar ur a gis ittxemmim, ɣar ad tent-izuzzer kis-n alim. Ɣar ad tent-izuzzer kis-n alim, a wi inin lquḍ a sis-n asin. A wi inin lquḍ a sis-n asin. A wi inin lquḍ a sis-n asin, belḥaqq ur ten-ihemmi usattay. Belḥaqq ur ten-ihemmi usattay, usin yadda s uggar usattay. Usin yadda ɣ uggar usattay, walaynni leḥsab illa ɣ lixrat. Walaynni leḥsab illa ɣ lixrat, hati ula ḥetta jjuɛ ixcen-it. Hati ula ḥetta jjuɛ ixcen-it, ra kkin luḥen ɣ uẓum n lɛafit. Ra kkin luḥen ɣ uẓum n lɛafit, mennect urgaz ur akkʷ cewwren lkibrar, mennect urgaz ur akkʷ cewwren lkibrar, iraẓ iɣ ikcem yan. Lkibrar iraẓ iɣ ikcem yan, mennect urgaz ur akkʷ cewwren, ar ismuṭṭul iḍarn ɣ wakal, ur issen ar t-id iruḥ wasif. Ur issen ar t-id iruḥ wasif. Iluḥ-t-in ɣ yidaf ur ɛewwlen. Ijerreb-aɣ a yissan ma mi iẓḍar-aɣ, ay afgan ddin-nnek a ɣ ad thellat. Ay afgan ddin-nnek a ɣ ad thellat. Netta igan ddwa nnun ma s ad tdawat, imma ṭṭbib ur ra kkin ɣ ula idawa-k. Imma ṭṭbib ur ra kkin ɣ ula idawa-k, waxxa ur ittḥcut asmi-k, ay gat ass ula lfanid ur ra k-d-izayd ussan. Ula lfanid ur ra k-d-izayd ussan, iɣ ak-kemmel wussan, gn abḍan-nnek s unagma leḥsab. Iɣ ak-kemmel wussan, gn abḍan-nnek sul iɣ yad nemmut leḥsab imdi-ya. Walaynni iɣ ak-kemmel wussan, gn abḍan-nnek sul iɣ yad nemmut leḥsab imdi-ya. Walaynni ddunit ad nlul gis-nt, ɣikda gis ira ilahi tga-tent. Ɣikda gis ira ilahi tga-tent. Illa lxir n ddunit, illa lhul-nnes. Illa lferḥ n wussan, illa lhemm-nnes. Illa gma-k n tudert gis leɛdu-nnun. Walaynni ddunit ad nlul gis-nt. Walaynni ddunit ad nlul gis-nt, nettat ad aɣ-issaqran ur d imik. Nettat ad aɣ-issaqran ur d imik. Ar aɣ-temmal ɣ irgazen gma-tneɣ. Waxxa k-t-id ur ifil baba-k d inna-k. Waxxa k-t-id ur ifil baba-k d inna-k. Zud ɣikka d ammi trit aǧar-nnek. Ad n-yu taxur s lbab-is d uqqer-t, ikken sik lbab ikcemn ar darun. Ikken sik lbab ikcemn ar darun, isaqsa-k x tilli kullu iḍerran. Isaqsa-k x tilli kullu iḍerran, mennect urgaz ar dis-n tjemɛat, ixleḍ ameṭṭa d usmammi igellin. Ixleḍ ameṭṭa d usmammi igellin. Ixleḍ ntta d usmam igellin, ur nesmiḥ i ṭṭmeɛ ibḍa-yi d warraw. Ur nesmiḥ i ṭṭmeɛ ibḍa-yi d warraw, tarwa willi ṭṭafeɣ ggugniyin, illa kra igli-t lebḥer s usgayan. Illa kra ibbin lebḥer s usgayan, aggugnin i baba-s, aggugnin-nnas, waxxa d-siɣ isawal ur ad thennaɣ, ur ad t-ittamneɣ iɣ d-itneɣ jemɛan. Ur ad t-ittamneɣ iɣ d-itneɣ jemɛan. Illa lhemm x tasa lɛaqel bḍan-aɣ. Umneɣ s Rebbi matta zzman ad ɣ-nɛic, ma men kra tent-iẓẓall yan izga-tent, ma men kra sul ikrez yan imger-tent, ma men kra sul isuqq yan iqḍu-tent. Ad aneɣ ukan isamḥ Rebbi ad d-werriɣ iwaliwen ad ar tent-hduɣ i ineḍḍamen lli kullu nessen d icelḥiyen, willi ithemmu mar gemma, willi ur ithemmu ad t-ihenna lḥal, iqdar. Nekkni ur ssinniɣ ad walin nekkni ɣer willi asmitu. Ḥmadu Bihi, ɣ ammas katin Mraykec ar fell-as ttsellameɣ, aneḍḍam zud nekkni g lmuḥibbin-nneɣ. Ḥasan Afrug ɣ Ddar Lbiḍa, Berɣut ɣ Unẓuṭ, Ḥejjaj ɣ Ddwiran, Ulɛesri ɣ Imintanut, Ajallaḍ ɣ Iseksawan, ljamiɛ ineḍḍamen n Iseksawan, Burdiḥ ɣ ammas n Trudant iga ameddakel-nneɣ, nsfeld-as iga aneḍḍam mezyan. Isker ukan yan lxaṭer netta d Ujallaḍ, ur ixṣṣa yili ɣayan ad lkem medden ɣ ammas ad t-inneɣ medden, acku medden ixṣṣa ad sawalen ɣ lwaqiɛ. Kra n lḥala lli gan meḥdudad ɣa lli gan, d ur sawalen ɣ ammas kan lbeɛd, lla. D ur sawalen ɣ ccu'un ddaxili n bnadem, ur igi lmeɛqul. Wana kadati nekkni ar nsawal, lmuhim ar nsawal ɣa lli neẓra d ɣa lli igan lwaqiɛ. Ad aɣ-isamḥ Rebbi, ssalamu ɛalaykum.